tu yang apo tu. Jadi, baa proyek kawan tu? Proyek kama, eh? Ado nan proyek kawan janjian ka awak waktu tu mah. Proyek batu lado. Oh, iyo, iyo, baru takana dek awak. Rancak yo dek awak pikia-pikia tu. Tu baa ko iyo wak lado barangnyo kini ah. Ndak itu doh. Bia minum lo. Minum. Kita makan, kai. Iko acara. Kawan bayia kan? Aman doh. Ultraman tu bara aja dah? Ultraman dah. Ultraman 6.000 dah. Gelas sih dah, mintak selang dah. Rokok nan ado dah. Agiah awak Dunhill tu ciek dah. Kawan rokok lah, kawan. Oh, iyolah. Oh, pado kariang se lidah awak nyo. Ambian lah punyo kawan awak ko ciek, bro. Ambiak-ambiak baa, mambayia mah, kawan. Rokok 50.000 kini satungkuih mah. 50.000 balo ko? Eh, ndak baco berita, kawan. Itu mangko Pokemon ka Pokemon tu nan dicari, baco berita tu sakali. Iyo mah. Sampurno ketek tu agak tigo tungkuih lah dah. Wah, bilo abih tu? Sanang se lah, kawan. Wah, urang dermawan bagi-bagian. Eh, paja baduo ko lai. Lamo bana balanjonyo. Lamo-lamo dah puta abih bensin ko, kawan. Yo ko ka maisi bensin, kawan, nah. Ambiak lah. Limon ko ampek dah. Paja tu bayia mah. Limon ampek, rokok ampek lah. Wak baduo nyo. Tu sia lai ko? Biaso lah. Bara kanai sado ko dah? Ado lai dah? Ndak ado lai kah? Itu se lalu. Beko kok kurang tambah liak. Yo dah, bara ko dah? Sadonyo jadinyo 300.000 dah. Iyo, 300.000 dah. Rokok 200. Limon ko bara dah? 25 lo siko. Maha lo pado si Perut, ya. Kawan siko lah. Aduh, proyek baru lo tu. Aduh, proyek baru lo tu. Jadi bara tu lah dah. Kawan tu ngecek-ngecek proyek pitih dak ado. 300 bara dah. Cek tuang sajo dah. Eh, bara lo lah. Itu apo eh, kawan? Itu kurang. Itu 500 tigo ada, kawan. Tadi itu tambahan lah. Iyo, iyo, iyo. Jadi bara sado di dah? Ndak tahu doh, masih kurang itu mah. Kurang. Tinggal sajo lah, pai sajo lah. Baru kali ko lai. Pitih tinggaan, barang tinggaan eh. Ah, iyo bana.